Iya, Bang masih bersama TRJ di sini buat Anda. Ya, kami sebagai kita penantang satu sekitar minang dihadirkan. Seterbang minyak api sambar talaman. Suci are mabuh mati salyang bajanji indah kama mungkin nyatonyo janji mainan bibi sansailah badan diulah cinta ulah udah jualan rambang mato di buku denai bakat to cinta di balaka udah manduo salah yo salah denai mana ruaraso sayang babu luko de